Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanmar Rohingya Mojlis Sura gurufar baf báiyain murubbi ókkol beggúnore salam ar hás gorí dile dua. Ó macállah, yián tó añárar murubbi Abu Ammar sáfe ekkán olidda killi fani diye, añárar uggwá báiyor beca beci cúkuriya. Báiye beci cúndor gorí buzái der. Iín añárar elómdar báiyainnottú gorá foribó kiyá? Elóm no foré de báiyaindóre honó mocora dile honó iín mocora di faribó, báiyainde fúni faribó, e goli aró buijjó ókkolore hémikka mari faribó, e duri diya. Iín hás gorí aró elómdar báiyainnottú beci kucíc gorá foribó. Te zendilla koumolla luksani gorér, añárattú yó talla luksani gorí aró hítare híntu bon goríbolla rasta iín añárattú iktiyar gorá foribó. Aziya koumor katel ókkol, ducmon ókkol, zendilla gorí aró goríba goró, onora bilkúl kamiyab no óibo. E katelor guruf iín honódin kamiyab no óibo. Zeto goríba goró tuáñra, zeto dhilla guruf bañdí aró goríba goró, zeto dhilla foron, inikicin foron no hoiyó, delikicin foron banailé dua Ruáingga koumoré dhail bát hábai no faribá. Ruáingga koum bekum no. Macállah, Ruáingga koum yar hálotor mazé zeddúnor buzí aiccé, yar 35 bosór, 40 bosór age zodi eddúr buzón óito bóli, añárattú 35 lak koum refuzi zindigi gorá no foittó. Beggún nizor decór mazé bocóbac gorí faittám. Beggúnottú añárattú gór bari accíl, zobin accíl, bíça accíl, gór accíl, bari accíl, sóol accíl, goru accíl. Beggún félai aró refuzi zindigir mazé aá foijjé de kiyólla, iín sirif munafek ókkolor mehénnotor zoriya. Lekin hé munafek ókkolor mehénnot iín añárar dilor mazé zaga rakónor zoriya añárattú 35 lak koum refuzi zindigir mazé guzara gorá foredde ó báiyain. 25 Agost, 9 Oktoboror mazé Antoli 9 lak óiye dé ré. 35 lakor mazé aró ho lak asé soó na? Aró 26 lak, 27 lak koum. Añára kiyólla bagi óilam de? Kiyólla decót wafes zai no fari de? Iín har mehénnot accíl de éçe? Iín beggún katel guruf ókkolor mehénnotor zoriya añára decór mazé góli no fari de. Aziya ítarattú sisirani mutani dóri giyé goi. Aziya e fagala, e nattua, iíne koumoré, zenni koume hók loibolla ekká rasta dikké, koume zodi hók loi faille, e katelor guruf ókkol iín táki no faribó. Yián bicí dhor dóri giyé goi de tarattú, katel ókkolottú, munafek ókkolottú. Yián bicí sintat fori giyé goi tará. Keéngorí Ruáingga koume kori fottót mazé hók loi félaibo de niya? Añárar ki ufai óibo? Añára de koumor amanot ókkol bicí háilam, iín de koume baijja baijja loibo fólla, koume yián ítarattú ela sisirani mutari dóri giyé goi, munafek katel ókkol, nattua ókkolottú. Lekin koume maf no dibó. Ali Ekin tonzime zodi tuáñrare maf dileyó, pablike maf no dibó. Ali Ekin tonzim íba Arkanor mazé bocóbac gorér diyó, pablikor support loi aró, 96% support loi aró, ítara éçe occók gorér de. Héçe mana occók gorí no fare. Arkanor zobinor mazé mana occók gorí no fare, 96% e support gorónor zoriya tará átiyar loi ar aziya motor loi loi aró fara fara zai aró toler gorí farer de. Kiyór zoriya? Iín 96% e support gorónor zoriya, 96% e help gorónor zoriya, pablikor bol foonor zoriya, pablike tagot doonor zoriya, pablike mal don di doonor zoriya, aziya tará fara fara motor loi loi aró goli goli aró occók gorí farer, lon cúru gorí farer. Kiyór zoriya? 96% or zoriya. Ehón katelor guruf iín bicí mosibotot fori giyé goi tará. Ruáingga koume hók zodi loi félaile, e amanot iín de añárattú di féla foribó. Ruáingga koume de maf no dibó. Ali Ekin tonzime zodi maf dileyó, añára am pablike maf no diyum, añárattú hók accíl. Añára Bormar zalemoré kessú luksan no gorí. Lekin te barbar, barbar añáráre luksani goijjíl de, añárar gór bari furai dil de, añárar dán soil dhahañti gorí háil de, añárar gudá zobin dhahañti gorí aró loil de íte. Lekin taré añára hé otto tó kessú no hoi, hamuc ói aró accílam. Zedin añárar bacát mazé oin dórai diyé, ar hamuc óibar rasta nái ó báiyain. 96 percent toiyar goijjé de íba. Ali Yetim tonzim hoó de íba, 96 percent toiyar gorí aró Arkanor zobinor mazé difai gorédde, lorai gorédde. Ó añár Rohingya koum, hamuc ói no tákiyo. E hálotor mazé hamuc ói tákon no. E hálotor mazé fura koum mumika ozi aró niyoli aró ham goron. Zen Arkanor zobinor mazé añárar báiyainottú ekkán erada accíl de, hamucor mazé añára ham gorí aró fura koumor azadire kori fottor mazé hásil goríyum. Lekin yián 96 percent no sawa. 96 percent saádde ki, am fam gorá foribó fura koumolla. Zodi am fam goródde óile añára jane male tuáñrare modot gorí zaiyum. Aziya Allah subhanahu wa taala hókum goijjé, añárar báiyaindóre Arkanor zobinor mazé fir loiyaró, gathí bandiyaró, cót cót gathí zuraiyaró, Arkanor zobinor mazé fir loiyaró, training diyaró, fura koumoré video mazé dawot diyé. Masha Allah, beca beci cúkuriya. Ín kiyór zoriya? 96 percent support gorónor zoriya. En eriya kala no de, ekkán decór mazé zaiyaró, átiyar doriyaró occók gorón. Zen refugee kemfor mazé onora dhahañti gorór, onora katel ókkol, munafek ókkol, rep gorór, zulum gorór, eba codori gorór, daba biyari gorór. Lekin Ali Yetim tonzime ín no goré. Haram. Ali Yetim tonzime saáde, aññí koumor kemmot goríyaró, Allaré razi goríyaró, duniya yáttu jonnotot zaibolla saáide, jahannamot zaibolla saádde noó eçé. Buzíbar beca beci zorurot ó báiyain. Ó katelor guruf ókkol, zeto dhila goríba goró, tuáñrare 96 percent honódin maf no dibó. 97 percent honódin maf no dibó. Tuáñra zeto goríba goró. Ruáingga koum agor dóilla bekum nái. Tui zeto dhila foorong bañdibi ban. Mone hoilé ehónor foorong ban tui. Reki Ruáingga koume tolla zaga no raké. Ekká rasta tolla zaga asé, Ruáingga koume zaga raké. Honnán? Diloré dúiyaró. Zodi Arkanor zobinor mazé jan dedde báiyain inoré bukot loiyódde óile, toré Ruáingga koume dilor mazé zaga roibó. Tottú emarjensi foorong bana no foribó. Toré emarjensi foorong bañdiyaró Ruáingga koum 97 percent-e toré bukot ozaiyaró loibó. Zodi Ruáingga koumor amanot loiyaró, Ruáingga koumor híra loiyaró zodi tui háiyanot goródde óile, zendila foorong bañdibi bangói, Ruáingga koumor dilor mazé tui honódin goli no faribi. Toré Ruáingga koume honódin maf no dibó. Eén no taris, Ruáingga koume moré maf gorí dibó. Tui eén no taris, tui Amerika tak. Tuáñrare añára hámica hoói, Amerika tak. Ruáingga koum 97 percent-e honódin maf no dibó tuáñrare. Rasta rasta siyasa Ruáingga koumor amanot loiyaró, Ruáingga koumor háiyanot goijjó de tuáñra, honódin Ruáingga koume maf no dibó. Zeto dhila foorong bañdibi ban tui Abdur Rocid. Zeto dhila bála hotá hoibi hoó, zetodin tui seldi fosore loiyaró Amerikar thaunor mazé niyoli no faros, etodin Ruáingga koume toré dilor mazé zaga no dibó. Yián aññí toré cúço bái hísabe mocora didde. Abdur Rocid, ó mastor Abdur Rocid, toré añára cúço bái hísabe, am pablik hísabe, hók asé hísabe, toré ekkán mocora didde. Tui inottú batai zagói. Toré koume maf no dibó. Hé ottót mazé tor amma jan ókkole, tor ankel ókkole toré no basaibó. Yián tottú bafibar beca beci zorurot. Hé ottór mazé tor miyar lang abba zane toré no basaibó. Toré hé ottór mazé UNOG government e basai no faribó. Ruáingga koume sáza dede ottór mazé. Yián buzibar beca beci zoruri óiye. Arkanor zobinor mazé zenna self defense gorér, ibá 96 percent or support loi aró, mali modot loi aró, zani modot loi aró, Arkanor zobinor mazé ibá self defense gorér de. Lekin ibáye maf dileyó, toré 96 percent e, 97 percent e, toré honodin maf no dibó. Ibá eriya kela no táris, in agor dóilla bekuf no, agor dóilla Ruáingga koum more de ibáre no dóra. Ruáingga koume e októt mazé mari aró moribó de. Zodi zaleme zodi uggúa marile, 10 mari aró juab diyum, incállah, Ruáingga koume. Abdur Rocid, gom ói zagói, ó bái tui. Gom ói zagói, koumottú basi no faribi. Koumor sázattú basi no faribi tui. Toré hé ottót mazé hono 44 rifle no hois. Honikka toré basai no faribo hé ottót. Fitkarai no faribi. Gom ói zagói, ó bái. Audio.